أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço bái boin ókkol, zedún Bormar bútore baáre asó, zedún Arkanor bútore baáre asó, zedún Aikkafor IDP kemfor mazé asó, Zero Line or mazé asó, Bangladeci refugee kemfor mazé asó, zedún sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnore monot gorí, dua gorí, salam gorí aré. The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine aijja 2019 Mer 16 tarík kessú hóbor hoibálla onorár muúntu ailám de. Foóila hóbor óilde ki buli hoilé onorá fúno. ပါတယ်။ မြန်မာ့တပ်မတော်ကို နိုင်ငံတကာအကူအညီတွေ ဖြတ်တောက်ဖို့ ကုလသမဂ္ဂရဲ့ မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ အချက်အလက်ရှာဖွေရေးအဖွဲ့ FFM တိုက်တွန်းချက်ဟာ တပ်မတော်ပေါ် သိက္ခာပိုင်းဆိုင်ရာ ထိခိုက်မှုသာရှိပြီး သက်ရောက်မှု တစုံတရာမရှိကြောင်း တပ်မတော်သတင်းမှန်ပြန်ကြားရေးအဖွဲ့က ဗိုလ်မှူးချုပ် ဇော်မင်းထွန်းက RFA ကို ပြောလိုက်ပါတယ်။ Kabá Kula Samagattu zedún fact finding mission giyé Bormar mazé, zedún cek goríbolla giyé Bormar mazé, zedún tahkik gorí, Bormar hálotore saibólla giyé Kula Samagattu, beggúne miliyaré hoódde Kula Samagare, ar Kula Samagattu aijja elan gorí diyé de, naiya thaka duniyar mazé zedún dec asó, ar duniyar mazé zedún decor mazé raza ókkol asó, lidar ókkol asó, praim ministar ókkol asó, beggún Bormar militari loi talluk haçi félo, Bormar militari loi aza haçi félo, Bormar militari hátiyar diya haçi félo, Bormar militari loi komplit talluk haçi félaibolla ziyóttot Kabá Kula Samagaye hoiyé, Bormar militari hoódde añára bicí afsús óiyi, mogor añára Kabá Kula Samagare hoódde no dhorai. Kabá Kula Samagare añára no dhorai, aijja foijjonto añárar théngor uore añára tíyai de hoódde. Honíkkare añára no dhorai. Añára hoódde moro foijjonto hoódde duniyai no, fañssán duniyai ailé uddú añára hoódde duniyai loi tíyaiyum. Añára ham añára gorí zaiyum. No thoicá keke uore dhere pranson no goijjum. Añára dec yián añára solaiyum de. Democracy nam diyók, ya oinno nam diyók. Añára óilam de dec yiánor sób kessú, en hoiyére Borma militari gorom gorí hotá hoiyé. Ar duniyaiye daba dhálibo de yián, duniyare maibo de yián, Borma militari no dhoraibo de, yiáno saf saf hoi diyé. Borma militari protest ugan sizu, zomin tuye saf saf hoi de ki buli hoilé, duniyaiye zodi añára daba dháile, duniyaiye Borma militari loi talluk haçi félaile, añára hoódde kiyá no gorí, añárar théngor uore añára tíyaiyére, duniyar loi uddú añára hoódde face gorí zaiyum, defense gorí zaiyum, hotá gorom gorí hoi diyé bái enekkol. FFM အစီရင်ခံစာဟာ တပ်မတော်ရဲ့ ပြောကြားချက်တွေကို ထည့်သွင်းရေးသားထားခြင်းမရှိဘဲ တဖက်သတ်ရေးသားထားတာဖြစ်ကြောင်း၊ တပ်မတော်အနေနဲ့ အရင်ကတည်းက ပိတ်ဆို့မှုတွေ ခံခဲ့ဖူးတာကြောင့် ကိုယ့်အားကိုယ်ကိုးဖို့ စီစဉ်ထားသလို တပ်မတော်ရဲ့ လက်နက်ခဲယမ်းတွေဟာလည်း ကိုယ့်အားကိုယ်ကိုး ထုတ်လုပ်ထားတာဖြစ်ကြောင်း ပြောပါတယ်။ Hoódde Kabá Kula Samagaye ziyán niki Borma militari ore hoódde daba dháile, Borma militari ore ziyán hoódde sóisso goijjé, Borma militari ziyán golti goré yián hoiyé, yián hoódde hono hoódde sóiyi hotá no hoó, yián golti hoiyé, yián ore hoódde añára kúngen gorí zaiyum, añárar thémor dhoó hoódde Borma zibá así, íba hoódde ek hotát era samade así, moro foijjonto beggún hoódde añára duniyar loi aró hoódde defense gorá mazé táikkum, añára hono hórabi nái, duniyaiye hoódde Kabá Kula Samagaye hoódde misá hotá hoódde, añára hoódde no mani. တပ်မတော်အနေနဲ့ အာဆီယံနိုင်ငံတွေနဲ့ အဆင်ပြေသလို အဆင့်မြင့်နည်းပညာပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ ပတ်သက်လို့ ရုရှား၊ တရုတ် စတဲ့နိုင်ငံတွေနဲ့ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ကြောင်းလည်း ဗိုလ်မှူးချုပ် ဇော်မင်းထွန်းက ပြောပါတယ်။ Hoódde duniyaiye añárar loi talluk haillé yó, Kula Samagaye añárar loi talluk haillé yó, mogor hoódde Asia thaimor mazé zedún hoódde dec asé, beggún militari ókkol hoódde añárar loi talluk asé. Ar hoódde añárar baf Rus adde, añárar baf hoódde Cinaiyó añárar loi talluk tákile, añárattú honó duniyaire hoódde dhor no lager, Ruáingga asé de ínoré mari aró hótom gorí aró Bangladecor mazé foóñsai diyum. Ruáinggare ainní hoódde, ín hoódde añára bahana hoódde. Ruáinggare right no diyum, NVC card diyére añára eçé Ruáinggare raikkúm de, Ruáinggar nam diyére duniyattú foicá hamaibálla. Mogor añárattú honíkkare hoódde dhor no lager, Cina adde hoódde Rus añárar fúañti asé, ar dhoror ki asé, Borma militari saf saf hoi der bái enekkol. လက်ရှိ ငြိမ်းချမ်းရေးလုပ်ငန်းစဉ်အပေါ် NCA အတိုင်း ရှေ့ဆက်လိုတဲ့အဖွဲ့တွေရှိသလို NCA ကို ပြင်ဆင်ဖြည့်စွက်ပြီးမှ အစိုးရ၊ တပ်မတော်နဲ့ ကတိကဝတ်ပြုပြီး တဆင့်ချင်း ရှေ့ဆက်လိုတဲ့အဖွဲ့တွေ ရှိနေတဲ့အတွက် ဒီထိပ်သီးအစည်းအဝေးမှာ သဘောထားကွဲလွဲမှုတွေ ရှိနေကြတယ်လို့ သိရပါတယ်။ NCA meeting zibá niki or bar bar, NCA mane Bormar cántir meeting. Ér bútore Bormar bagi militari beggún éçe boiyé Bormar militari loi. Mogor ezzone ekkán ekkán hoó, ezzone hotá ezzone no mane. Ér bútore kessú razi óile kessú razi no, kessú razi no óile kessú razi ó. Kiyólla buli hoilé Borma militari 2008 zibá niki kanun banaiyé, kanun íba zoriya ítara zane asé aijja foijjonto. Kanun íba zodi aijja hótom ói zaile Bormar mazé ítara zano zaibo de etolla ítara zane. Ziyótto 2008-or bútore Bormar bagi ókkole boiyé, Bormar bagi hoódde añára 2008 kanun añára no mani. Yátolla buli aré NCA meeting sairgó ói giyói, aró fañssúa zodi óileyo, honódin Bormar mazé cánti aibó de yián dehá no zar. Ar Aung San Suu Kyi yó tinnúa sairgó foijjonto nesete palu ilaken saicók goríbolla asé, ói goijjé, uggwá tuddú kamiyab ói no fare. Aung San Suu Kyi 2015 mazé elekcon zitiyaré íba asúra banaileyó, íba sammadda ói no fare, eke eke duwá sammadda íba bodoille, mogor íba honó ekkán gorí no fare. Ar 6 mac asé, 6 mac baade íbar name nicán hótom ói zaibói, íbar honó ekkán nam Bormar no táibo, óde óde Bormare Bormar militari kobza gorí félaibo. Bormar militari loi USDP zibá niki Bormar parti asé, NLD loiyaré zibá niki opposition parti asé, íba óde óde militari parti. Ehón militari parti, NLD parti, USDP parti tinúa uggúa óde óde Bormar militari kanunor bútore dec yián asé. Goto haille Bormar militarir bútore yián kanun accíl dec yiánor. Aijje Bormar militari hókumot gorér, haille Bormar militari hókumot goríbo. Bormar militari zetodin yián hókumot goré, etodin foijjonto Bormar manúic gorib baade tuáñgor honódin ói no fare. Etolla Bormar mazé honó kanun nái. Endilla októr mazé añára Ruáingga manúic zine eçe zonor mazé, añára hon raitor mazé, añára hon justice or añára eçe zaiyum. Zaile añárattú hámaha añár international force laibo añárar foti. International force sára rait dile no. Uggúa uggúa Bormar biçi dile to añára zai no faijjum eçe. Kiyólla buli hoilé, añára Bormar militari biccác no zai, Bormar militari théngor tola aijjó Borma asé. Zetodin niki Umar Muttahidar force Ruáinggar foti no táibo, etodin Ruáinggar nizor raitor ade justice or Arkan zomin no zaibo. Añáralla buli duniyar mazé honikka lorai no goríbo. Tuáñra saf saf tuáñra hoilé hoiyum. Duniyar mazé 70 gán musolman dec asé. Ére bútore sobse powerful dec asé de Pakistan. Pakistane aijja foijjonto añára uggúa dollar use no goré añáralla buli. Uggúa leader Pakistan ttu añára zai no sagói. Pakistan asé tuáñra no goijjó, Ruáingga 12 lokko bái ókkol. Ar duniyar mazé 70 gán musolman dec amar sobse tuáñgor dec óilde Brunei. Brunei uggúa thiañ añára no dekín saito no aiyé. Har acá goró de tuáñra bái ókkol, serf Allar acá goró. Serf Allar acá goró, Allah baade añárar zindigi honikka bodoli no faribó. Allah baade añárar gór, añárar Arkan honikka di no faribó. Etolla bái ókkol, saf saf tuáñrare hoómor, añára holom loiyaré bout kucíc goijjí, kamiyab noói. Añára holom ibá loiyaré bout kucíc goijjí, kamiyab noói. Añára dodama loiyaré bout kucíc goijjí, añára kamiyab noói. Mogor Allaye añárar ador gorí ekkán añárar Romzan diyé, Romzan yián añárar moto añára faiyum buli acá yó nái. E Romzan yiánor moto Allattú mago, Arkan mago bái ókkol, Arkanttu, Allattú Arkan mago. Allattú Arkan mago, Romzan yiánor moto Allaye Arkan no, Arkanor bafuttu añára dit fare. Allar uore tawakkaltu alallah. Ó Ruáingga bái ókkol, hás gorí Saudi Arab asó de ín, tuáñra Allattú Arkan mago, górot zaibálla mago, góror azatolla, koumor azatolla, dinor azatolla mago. Arkanor mazé wafes zaiyaré, azazir uore, nizor góror mazé, nizor dinor uore, juddo jihad goríyaré, añára cúndor gorí táibálla buliyaré, ya juddo jihad no goríyaré, añára cúndor gorí táibálla buliyaré, Allattú dua gán mago, Allattú Arkan mago, Allattú Arkan cánti mago, Allattú Arkan zaibo diya mago, Allattú Arkan cánti mago, Allattú Arkan azazi mago, koumor azazi mago, dinor azazi mago. Ó Saudi Arab asé de Ruáingga ókkol, tuáñra Allattú e Romzanor mazé zodi Arkan no magiyaré, Arkanor azazi no magiyaré, Arkanor koumor cánti no magiyaré, Arkanor Ruáinggar cánti no magiyaré, Arkanor mazé asé de din folaibálla ar Arkanor din, Arkanor mazé din torki óibolla yián no magiyaré, tuáñra zodi Saudi Arab táibálla de, Saudi Arab ekamalla de, Saudi Arab uñçó gussá de bortugan háibálla tuáñra zodi mago de, beggún buasir biyaram óiyaré, eé? Adá óiyaré mori zaiba goi. Uáno no faiba, yíano no faiba, kessú no faiba. Holoma háraiyó, dodama yó háraiyó, lastor mazé dua yó háraile, tuáñra honó ekkán cánti no óibo duniyait. Allaye añára test gorí de, yíanor mazé fas óibolla kucíc goró. Ar uldha cídha dua magiba, Allah guccá óibo. Yían mani tuáñra fuaindóre duk diye fán óibo de. Añálla diyan rasta asé. Ekkán mari mori cóhid óiyaré, añárattú Arkan azad gorá foribó. Ar ekkán rasta, Arkanore fórai félai, nizor dinore fórai félai, nizor koumore fórai félai, nizor górore fórai félai, maincór góre góre añára magi magi yó tái faijjum. Aijja añára magium, hailla añára fuain magibo, foóru añára nati futi magibo, baade añára soiddó guccí maincór góre góre magibo, añárar kimot kessú no táibo. Maincé hoibo de añárare magoinna, maincé añárare maroinna no hoibo. Magoinnar honó izzot no táke báiyain ókkol. Duniyar mazé magoinna no boniyaré, nizor decór azazi loibálla, juddo jihad goríbálla, dil foida goró goi, demak foida goró goi. E hotá gán mui hoiyaré bondo gorí felaiyum ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.